Warm up tayo. Kabila. Kabila naman. Kabila na. Sabi ko, wag lakad-lakad. Ma-waste ka ng time. 5, 4, 3, 2, 1. Focus ka kasi nag-waste tayo ng time. Follow lang instruction ng coach. Okay? Ito. Sana tayo. Ito na. Ay, ganyan mo na. Forward. Ito ka na na. Inside. Diyan lang. In. Sige. Inside. Backward. Outside yan. In. Yan. Ikot. Okay, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, back. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, dito na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Reverse. 8, 7, 6, 5, 4, 1. Ano naman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Reverse. Ayusin mo. 8. Ayusin mo. Kung gaano ka kagaling mag-warm up, ganito ko ginaikot na palabas. Ay, na tayo. Dito hindi. Hindi pa tayo tapos. Pag ganun, oh. Outside. Outside ang round. Okay. Sit. Ganyan. Ikot. Yan. Point. Point. Ilang paa. Yan. Point. Point. Yan. Point. Ito. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Up. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Hindi. Yun lang. Yan. Up. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito. Ito. Huwag nakabalance. Try your best na balance ka. Doon ka lang, kahawak sa akin. Ito. Ganyan, oh. Wow. Number 4 dito pa lang tayo. Kaya mo yan. Yan. Hold. Kabila. Ganyan naman. Ito naman. Hindi pa tayo dyan. Wala pa dyan. Andito ka pa lang sa side na ito. Wala naman. Point. Dito na. Point. Ganun. Stretch ang legs. Up. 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 Ito. Oh. Cross. Cross dito. Hawak mo, hawak mo.
5, 6, 7, 8. Kabila naman. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O dito, kabila. Dito. Dito, ganyan ka. Ayan. Okay? O, 1. Dito lang ang body. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Reach mo. Kabila. Open. 1, 2, 3. Aputin mo to, ito. 4, 6, 7, 8. Okay, good job. Oh, this one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, reach. 7. Okay, go. 8. Sa kabila. Dito naman. Sa kabila. Ganun. Dito lang. Isa lang. Isa lang. 1. Okay, good job. Hawak na naman. 2, 3, 4, 5, 6. Focus, focus. The more you practice well, the more it becomes perfect. Okay? Go, go, go. 3, 2, 1. Front naman. Front. 1. Front muna. Front. Yan. Front. Okay? Tingin dito, tingin. Focus. Focus. 1. Hindi dito. Dito na tayo. 1, 2, 4. Dito. Patagilid. Hindi patagalid. Focus. Focus. Hayaan mo siya. Hanggang bark lang siya. Titingnan mo aso pag na. Ganyan. 4. Hindi yan. Dito na. Hindi tayo bad guys. Smell ang dog ng mga bad guys. Dito. 4. Stretch. 5, 6, 7, 8. Okay, dito. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, reach. Reach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Taas. Video pala. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kabila. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Open. 1, 2, 3, 4. Open wide. Open. Open it. Open. Big. Big. 1. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dito. Kabila. Open lang. Open lang. Open. Open dito? School. Open. Open. Oo, open. Open. Yan. Dito. Kabila. Kabila. Why would we do 7, 6, 5, 4? Ito straight yan. Straight. Yan. Straight. Straight. Straight yan. Bukod mo. Yan. Okay. Kabila. Why would they just me? Straight. Why would they? Ay, kasi dito lang meron yan. Yan lang. Hold ikaw, nanay. Hold tayo, sabay tayo. Okay, go. Yan, stay tayo. 1, 2, 3, 4. Balance tayo. 5. Ikaw, try your best. Balance ka lang. Okay? You alone. Ganyan ka. Try mo yung best mo. Okay? Yan. Okay, good. 1. Okay, go. 1, 2. Ready?
Dito, Pao. Ganyan mo na lang, Pao. Pao, ganyan. Ayan, sige daw, ganito. Reach, reach. Okay? Dito. Ito, reach, dito. Kick mo dito. Kick mo, yun. Dito, kick. Yan, kick mo dito. Dito, kick na. One. Kabila. Sa likod naman. Slowly lang ni nanay ha. Slowly. One. Dito, ito. Yan, ito. Dito. Sige daw. Good job. Then, dito. Yan. Ito. Apa daw? Akin yung kamay pa mo. Balance ka. Akin na. One. Two. Okay, go. Mabilis lang. One. Two. Okay, go. One. Two. Okay na. One. Ganyan na lang. Huwag na mag-count. Okay na, go. Sige, go. Good job. That's it. Three. Okay, go. Galing. Go. Good job. Kabila. Oh, ganyan. That's it. Kabila naman. Kabila naman. Get out. Ayan. Dito ka na. Tapos ka na. Tapos na ito naman. Ha? Pa? Hindi. Ito yun. Sige mo. Hindi. Ang galit. Ano? Go. Okay. Ano naman? Okay, Pao. Nanay. One. Two. Dito na. Ayan. Oh, kamay. Straight. Close. One. Two. Hindi ganyan, hindi ganun. Ganyan. One. Two. Hindi ganun. One. Two. Touch mo yung ano. Dito sa baba. Diba? 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sabay. Go. 1. Andito na lang. Matatapos na tayo. Mag-focus. Okay, go. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi. Ganun. 1, 2. Baba. Dito. Oh. Ikaw daw. Ganyan daw. Clip ang kilikili. Oh, sige daw. Dito, ganyan lang dapat, oh. At, ganito ka. Okay. Hindi. Ganun. Forward. Backward. Forward. Oh, ganyan. Go. 1. Ito. 1. 2. Ganyan. Ganun. Hindi ganyan. Ganun. 1, 2, 3, 4. Okay, go. Double time na. Good job, Pao.